Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la peuˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ma, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ August pa 16 nyi, shinˉ nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co a caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 11. Yawˇ lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon cawˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teh taˍ peuˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ shiˍ gaˇ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hk'a te chehˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ shiˍ tcuh laˇ. Awˬ yanˇ maˇ shiˍ. Chaw teˇ g'aˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ ve g'oꞈ pa lo meh, g'oꞈ pa lo k'oˆ ve naˍ liꞈ hk'a biˇ k'oˆ a ve ceˇ maˇ jaˇ. Awˬ chi maˍ hpaˆ hpaˆ cawˬ ve, naˍ liꞈ aꞈ nyi a k'o teˇ maˬ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Awˬ naˍ liꞈ maˇ shuˍ daꞈ, awˬ miˬ niꞈ k'ai ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, awˬ yanˇ maˇ shuˍ daꞈ naˉ. K'o naˍ liꞈ chi teˇ hpaˍ maˇ cawˇ a ve hk'e le k'ai ve yoˬ. Nawˬ meh naˍ liꞈ chi ma ma cawˬ a ve kaꞈ teˇ maˬ kaꞈ awˬ yanˇ maˇ cawˇ mawˬ neˬ tehꞈ na nyi piˇ htaˇ, awˬ yanˇ maˇ cawˇ ve maˇ heˆ neˬ, awˬ yanˇ cawˇ a ve k'oˆ ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ le, hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ yanˇ, Htaiˇ miˬ ve awˬ yanˇ, Malaysia ve awˬ yanˇ, Singapore ve awˬ yanˇ, Korea ve awˬ yanˇ, America ve awˬ yanˇ, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ laˇ, oˇ hk'e te jiˇ teh ve laˇ k'oˆ, oˇ ve kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ ve ceˇ. K'o k'o, nawˬ ve chi a htoꞈ ma ve awˬ yanˇ le k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ. A shu yawˇ ve awˬ yanˇ yawˇ cawˬ ve chi pa taw, naˍ liꞈ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ ve awˬ yanˇ yawˇ cawˬ a ve k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh, yehˬ shehˍ hpaˇ chi gaˬ la ve hkehˉ chaw htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn ehˉ yoˬ, tawˇ pa haˉ ehˉ yoˬ, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ g'a teꞈ ve, paw la ve awˬ yanˇ maˇ shuˍ, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ maˇ shuˍ, awˬ bon g'a ve awˬ yanˇ kaꞈ maˇ shuˍ, awˬ leh meuˇ k'o suh ve awˬ yanˇ kaꞈ maˇ shuˍ, chaw k'oˆ ve teˇ g'aˇ kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la ve maˇ cawˬ. Paw la ve awˬ yanˇ shuˍ kaꞈ uiˍ la ve maˇ ca shuˍ daꞈ g'a. Cuˇ yiˍ ca g'a ve leh awˬ bon g'a ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi maˇ ca shuˍ daꞈ g'a. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon G'uiˬsha chaw awˬ yanˇ teh taˍ peuˬ k'oˆ ve, yawˇ ve awˬ yanˇ yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ 3:11. Yawˇ lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon cawˇ ve awˬ yanˇ teh taˍ peuˬ k'oˆ ve, nawˬ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ teh ve, ngaˬ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ teh ve. K'o laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ shiˍ gaˇ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'a te chehˇ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ shiˍ tcuh laˇ. Ngaˬ hui awˬ pon awˬ yanˇ G'uiˬsha gu teh ve teˇ k'o yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ maˇ shiˍ tcuh laˇ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te haꞈ yuˬ hkanˍ yuˬ tuˬ le k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ a ciˉ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˇ ve teˇ maˬ k'o hk'e leh, maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha fuiˍ teh ve leh, paw la peuˬ hk'awꞈ nawˉ yaˇ ehˉ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve. Yeˍraˍmiˆ liꞈ 1:5 awˬ hk'aw lo nawˬ maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ nawˬ htaꞈ leuˆ yuˬ ve ceˇ. Cawˬ la-oˬ ve maˇ heˆ sheˍ, maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ leuˆ yuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve pa taw, k'o yawˇ ve awˬ yanˇ leh yawˇ kanˉ te ve chaw awˬ nu chaw maˇ shuˍ naˉ. Saˍmo-eˍlaˆ ehˉ yuˬ law k'o hk'e leh, cuˉ hpaˆ ve awˬ yanˇ taˍ leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yehˇ k'ai-oˬ ve shehˆ hk'awehꞈ, nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awehꞈ ve yoˬ naˉ neˬ, shehˆ hk'awehꞈ hpaˆ ve awˬ yanˇ taˍ leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yehˇ k'ai-oˬ ve, G'uiˬsha kanˉ hk'awꞈ nyiˇ shehˆ hk'awꞈ hpaˆ kaꞈ te k'ai-oˬ ve. K'o Daˍviˆ yuˬ law k'o, yawˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ naˍ maˇ pfuhˍ piˇ-oˬ ve, yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ ve k'o, yaˇ nehˬ ehˉ yuˬ naˉ 16 hpaˆ-e ve, lehˬ 15 hk'awꞈ-e ve hpehꞈ tuˬ yoˬ naˉ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ-oˬ ve, baˆtiˆsaˬ piˇ paˍ Yoˇhanˬ k'o, uˉ peˍ hk'aw lo chehˇ-a htaˇ kaꞈ G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ ve, G'uiˬsha leuˆ yuˬ-oˬ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ chaw maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, uˉ peˍ hk'aw chehˇ-a htaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, paw la geh htaˇ yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chi teˇ naꞈ kaꞈ leuˆ yuˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ piˇ ve, k'o yawˇ hui ve awˬ yanˇ leh ngaˬ hui ve awˬ yanˇ ca shawˍ maˇ g'a-oˬ k'oˆ ve chi shaˍ tiꞈ te k'o g'a mawˬ ve. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'o mawˇ la htaˇ leuˆ yuˬ ve law. Aˍbraˍhanˍ k'o 75 hk'awꞈ gaˬ htaˇ G'uiˬsha kuˬ piˇ ve, 100 hk'awꞈ gaˬ htaˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ la ve, ka tiꞈ shaˉ caˆ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ cawˬ la ve le. Moˉseˍ k'o 80 hk'awꞈ gaˬ htaˇ G'uiˬsha yehˇ piˇ ve k'oˆ ve, Kaˍlehˆ k'o 85 hk'awꞈ gaˬ htaˇ Heˍbronˍ venˇ htaꞈ g'a bawˆ yuˬ ve k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ mawˇ la htaˇ hehꞈ, yawˇ hui ve awˬ taˍ yawˇ hui ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la ve k'oˆ ve kaꞈ g'a mawˬ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pon k'o, haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve. Giˉdonˍ yoˬ law k'o, Miˇdiˍyaˍ chaw g'aˇ hteꞈ ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ leh meuˬ caˇ vaˇ caˇ ve kaꞈ g'uiˬ jawꞈ maˇ haˆ leh a pehˉ meuˇ shiˍ nyiˇ maˇ haˆ leh aˬ htoꞈ ma g'a hk'awˇ te hkiˉ chehˇ kawˆ chehˇ ve awˬ htaˇ, Giˉdonˍ htaꞈ leuˆ yuˬ leh Miˇdiˍyaˍ chaw htaꞈ bawˆ tcuh ve k'oˆ ve. K'o yawˇ ve awˬ yanˇ chi g'a kawˆ g'a hkiˉ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ hpehꞈ ve. Eˇliˇyaꞈ yuˬ law k'o kaꞈ le, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo jawˇmawˇ Aˍhaˆ miˇ ma Iˍzaˍbeˍlaˆ haiˬ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ htaꞈ G'uiˬsha kanˉ te tcuh ve, haiˬ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh yawˇ htaꞈ kanˉ te tcuh ve. Giˉdonˍ k'o Miˇdiˍaˍ chaw kawˆ uˉ peunˍ leh kawˆ jaˇ ve htaˇ leuˆ yuˬ leh kanˉ te tcuh ve k'o, kanˉ g'a te ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi ve kaꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'a sha sha g'a te, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'a leh haˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo g'a te ve, kanˉ te ve awˬ yanˇ kaꞈ maˇ shu daꞈ law. Chi pa taw teˇ hpaˍ hpaˍ ve k'o uiˍ la daꞈ la leh awˬ meh bvuhˬ e ve k'oˆ ve awˬ yanˇ kaꞈ maˇ k'oˆ shu daꞈ law. Daˍviˆ ehˉ k'o 27 hk'e htaˇ kaꞈ yawˇ Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ g'aˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ 37 hk'e htaˇ yawˇ jawˇmawˇ g'a k'awꞈ taˍ te ve, 37 hk'awꞈ hk'e gaˬ htaˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ bawˆ yuˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ k'oˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ g'a ve, maˇ shu daꞈ law le. G'uiˬsha leuˆ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ-a ve Yawˬhawˉshehˍ hpaˇ ve awˬ yanˇ 15 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ g'a vaˇ daꞈ ve 27 ve awˬ yanˇ le, jawˇmawˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ kaꞈ, awˬ meh maˇ bvuhˬ jaˇ sheˍ ve 37 ve awˬ yanˇ, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve 37 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve kaꞈ maˇ shu daꞈ law. Yoˇsehꞈ yuˬ law k'o kaꞈ 17 hk'awꞈ htaˇ kaꞈ shu yawˇ htaꞈ hpehˇ-oˬ ve, hpehˇ hawˇ-oˬ ve, g'a tuꞈ hkanˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ 30 hk'awꞈ gaˬ htaˇ yawˇ jawˇmawˇ lonˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi, k'oˆ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon g'a ve awˬ yanˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shu daꞈ law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo taˇ tehˆ daꞈ nyi, taˇ eˍ daꞈ nyi. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ-a ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ ve chi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shu daꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ pon co hpawˇ ha hpawˇ lo hk'aˬ hk'e henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ yehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ leh awˬ nu ve chaw htaꞈ yehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ shuˍ tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ yaˇ ehˉ hpehꞈ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve, teˇ hpaˍ hpaˍ mawˇ la htaˇ G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve ngaˬ yehˇ ve awˬ yanˇ, yawˇ htaꞈ yehˇ ve awˬ yanˇ maˇ shuˍ. Chi pa taw nawˬ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve hk'e, nawˬ htaꞈ G'uiˬsha maˇ yehˇ ve awˬ yanˇ k'o nawˬ taꞈ iˉ chehˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chaw yaˇ yehˇ ve k'oˆ ve awˬ yanˇ chi, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw yehˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ taw yehˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, Yoˇsehꞈ htaꞈ yehˇ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw yehˇ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ htaꞈ yehˇ taˉ ve, yawˇ 110 hk'awꞈ a shaꞈ g'a te ve hk'awꞈ nawˉ pawˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yehˇ taˉ ve teˇ taw g'a mawˬ ve. Noˉaꞈ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh awˬ yanˇ 120 hk'awꞈ hk'e awˬ lawn k'oˍ te leh iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, Noˉaꞈ ve awˬ lawn k'oˆ a laˇ ve hk'awꞈ nawˉ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ a pehˉ meuˇ hko te leh tzuhˬ dawˬ bvuhˆ leh k'oˆ nyi zuhꞈ ve chaw G'uiˬsha maˇ caˉ daꞈ-oˬ. Yawˇ ve yawˇ kanˉ yawˇ hk'a dehꞈ te peuˬ laˇ taˍ ve. Moˉseˍ hk'e k'o, yawˇ g'aˇ hteꞈ te gaˇ ve awˬ htaˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ maˇ leuˆ yuˬ. 80 hk'awꞈ leh 120 hk'awꞈ ve awˬ kaˍ awˬ htaˇ awˬ leh meuˇ teˇ taw htaˇ, yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ piˇ ve, yawˇ htaꞈ yehˇ piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Law chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve awˬ yanˇ chi, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hkuiˉ puiˍ yehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ k'aw ji awˬ yehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ leh meuˇ yehˇ ve, yawˇ htaꞈ yehˇ ve awˬ taˍ peuˬ a laˇ kaꞈ k'oˆ lehˬ, peu-eˬ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ve awˬ yanˇ yoˬ law k'o, nawˬ hk'a dehꞈ te. Shu ve awˬ yanˇ yoˬ k'o, shu hk'a dehꞈ te piˇ. Nawˬ ve awˬ yanˇ peuˬ k'o, nawˬ taꞈ iˉ chehˇ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve k'oˆ ve chi kaꞈ teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve k'oˆ ve leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ chi maˇ caˉ daꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw leh, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ a shaꞈ yi htaˇ cuˇ yiˍ caˇ, cuˇ yiˍ hk'a dehꞈ g'a k'o, a shaꞈ 30 hk'awꞈ leh awˬ leuˉ gaˬ k'o kanˉ te leh nawˬ awˬ bon hpehꞈ sha tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chaw hk'a peu-eˬ chi hk'e tiˉ maˇ hpehꞈ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ chi g'eˇ htaˇ kaꞈ, 10 20 hk'awꞈ cuˇ yiˍ caˇ chehˇ htaˇ kaꞈ hpu shi ca g'a ve chaw cawˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, 70 80 hk'awꞈ gaˬ htaˇ hpu shi ca g'a leh paw sha la ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve. K'o, ngaˬ hui paw sha la ve maˇ k'oˆ, maˇ hkawˇ k'o, အောင်မြင်မှု k'oˆ ve ngaˬ hui kanˉ te leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve a shaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Aˬ htoꞈ ma ve ca caˉ daꞈ e le k'oˆ k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ ca caˉ daꞈ e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ awˬ bon g'a ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, chaw mawˇ haˉ hpehꞈ htaˇ g'a ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, chaw mawˇ lonˉ hpehꞈ htaˇ awˬ bon g'a ve. Chi pa taw ngaˬ hui kanˉ te ve uiˍ la ve daꞈ la ve hpehꞈ la ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi, ngaˬ hui ve a shaꞈ cawˬ ve maˇ heˆ. teˇ hk'awꞈ te leh 30 hk'awꞈ hk'a gaˬ chaw chaw yaˇ ve a shaꞈ hpehꞈ pa taw cuˇ yiˍ hk'a dehꞈ ca leh, kanˉ hk'a dehꞈ te, 30 hk'awꞈ leuˉ htaˇ ngaˬ hui kanˉ te leh hpu shi cawˬ la tuˬ te k'oˆ ve chi hk'e le ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ. Ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ hk'oˆ maˇ cawˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ 20 hk'awꞈ kaꞈ paw sha, teˇ hpaˍ hpaˍ 50 hk'awꞈ htaˇ hpehꞈ sha la ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o 70 hk'awꞈ gaˬ htaˇ g'a caˇ g'a dawˬ la ve k'oˆ ve chi maˇ shu daꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, oˇ ve lehˬ ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ ve mehˆ k'o ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ leh paw sha sha la ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve a shaꞈ maˇ caˉ daꞈ, awˬ yanˇ maˇ shuˍ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ k'oˆ, awˬ k'aw ji maˇ k'oˆ, awˬ leh meuˇ maˇ k'oˆ, a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ taw le le, G'uiˬsha chehˇ tuˬ ve teˇ maˬ chaw a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha chehˇ tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpehꞈ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ chi G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui awˬ bon g'a ve k'oˆ ve hk'a peuˬ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ te laˇ ve pa taw g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve awˬ taˍ maˇ ga sheˍ htaˇ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo chaw teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ yawˇ yehˇ haˉ taˉ-oˬ. Ngaˬ hui ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha yawˇ yehˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ peuˬ k'o awˬ nu chaw teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ yehˇ tuˬ sheˍ ve. Hk'e te G'uiˬsha nawˬ htaꞈ yehˇ laˇ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, nawˬ htaꞈ maˇ yehˇ-oˬ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, nawˬ geh G'uiˬsha chehˇ tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ ve, oˇ gaˇ ve a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ-a ve pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha yehˇ laˇ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ peu-eˬ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, Moˉseˍ paw la tuˬ G'uiˬsha te ve yoˬ. Hawˉ yehˬ hk'aw lo uiˍ la tuˬ yawˇ G'uiˬsha chehˇ ve yawˇ geh, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ yehˇ sheˍ. A shaꞈ 80 hk'awꞈ gaˬ htaˇ G'uiˬsha yehˇ ve, 120 hk'awꞈ gaˬ leh leh-oˬ ve pa taw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ piˇ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ ve a shaꞈ g'a teꞈ ve hk'aˬ ve teˇ taw awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ tuˬ ve chaw naˍ baꞈ teˇ a yeˇ uiˍ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te laˇ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ laˇ ve yoˬ. Te tuˬ ve kanˉ kaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Te g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui paw la ve awˬ yanˇ maˇ shuˍ. Henˇ ve jawˬ ve shuˍ daꞈ kaꞈ kanˉ te ve awˬ yanˇ maˇ shuˍ. Kanˉ te ve awˬ yanˇ shuˍ kaꞈ uiˍ la daꞈ la ve awˬ yanˇ maˇ shuˍ. Chi pa taw ngaˬ hui ve awˬ yanˇ maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw, nawˬ ve awˬ yanˇ yawˇ ve awˬ yanˇ taˇ ca yuˬ tehˆ, taˇ ca shawˍ tehˆ. Shu aꞈ nyi leh nawˬ hk'aˇ nawˬ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'o awˬ yanˇ maˇ shuˍ shuˍ te ve chaw teˇ teˇ hpehꞈ ve, yehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo te ve naˍ liꞈ teˇ hpaˍ hk'e le hpehꞈ yoˬ. Ngaˬ ve awˬ yanˇ k'o ngaˬ cawˇ-a ve, yawˇ ve awˬ yanˇ k'o yawˇ cawˇ-a ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo tiˉ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ yehˇ-oˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve pa taw, eˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ leh, ga daꞈ ve teˇ ceuˬ leh, taꞈ iˉ chehˇ puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ ve k'o, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ pyawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, awˬ yanˇ maˇ shuˍ daꞈ ve a shuˍ daꞈ tuˬ ca te k'o, maˇ chehˇ sha, maˇ hawˍ daꞈ, maˇ hawˍ g'a. Yawˇ ve awˬ yanˇ ngaˬ ve awˬ yanˇ maˇ hawˍ g'a, yawˇ shiˍ ve ngaˬ shiˍ ve maˇ shuˍ, yawˇ yonˍ ve ngaˬ yonˍ ve maˇ shuˍ. Yawˇ htaꞈ G'uiˬsha tcuh ve kanˉ leh ngaˬ G'uiˬsha tcuh ve kanˉ maˇ shuˍ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, awˬ yanˇ ca shuˍ, awˬ yanˇ hawˍ daꞈ tuˬ hk'a shuˍ tiˉ te-a k'oˆ ve chaw hpehꞈ k'ai maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, a shu yawˇ ve awˬ yanˇ yawˇ cawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Awˬ yanˇ maˇ shawˍ ve pa taw, a shu yawˇ ve awˬ yanˇ yawˇ cawˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve pa taw, teˇ shiˉ kaꞈ ma ve ngaˬ hui toˇ ve yiˬ ve k'ai ve la ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kawˆ kuiˬ dawˇ haˍ kuiˬ hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ taˉ leh daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw lo zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw g'a nawˇ la ve awˬ hk'oˆ, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ, awˬ yanˇ teˇ hpaˍ, awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ hto laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ yanˇ yawˇ cawˬ ve pa taw, a shu yawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'oˆ yawˇ hk'a dehꞈ huˉ yeˬ leh a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ te leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, chaw moˍ chaw cuˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve bon yehˬ lo teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ jiˇ laˬ leh bon lawˬ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hk'e hpehꞈ tuˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ, Awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ. G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve bon yehˬ hk'aw lo k'a chiˇ mvuh hkawˇ teˇ hpaˍ, bon yehˬ hk'aw lo tawˆ la ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, bon yaˇ shiˉ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha a loˍ htaꞈ leuˉ leh ca leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ leuˉ leh tawˆ la hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ sha la tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha geh lo jiˇ laˬ leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lo laˬ ve chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a, ca dawˇ maˇ gaˬ ve, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon naꞈ laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ hk'a lehˬ chiˇ mvuh g'a ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ maˇ k'oˆ, mawˬ maˇ g'a ve ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ sheh k'ai laˇ ve hk'a suhˍ teˇ nyi ma G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ g'a leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon g'a nuˇ kuiˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ. Awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.